E pouri ana te ngākau o te whānau, te hapū me Tūwharetoa hoki. E pā ana ki tēnei ahi e whakawehe ai tētehi o tātou nei whare o tātou nei tūpuna, tērā te tuatahi, me ōna taonga katoa, e maha ērā nā taonga. E whakangaro haere, he whare tawhito o ētehi o tātou nei pakeke kuia, maha nā taonga kei roto i te whare, engari mā tātou hei tangi tonu ana, hei pouri tonu ana, me ngā uri whakatupu katoa, ā, e pā ana ki te ngarotanga ake o ērā nā taonga nunui o tātou Tūwharetoa. E rua nā, nā rīpoata, mai ngā tangata i te tahu te ahi, ā, mai ngā pirihimana, Kai a rātou i ō rātou nei whakaaro, i te mutunga ka hoki mai rātou ki a mātou i te tuatahi, tērā tā mātou nei hiahia kia waiho mō ā rātou kōrero, kia whiriwhiri tātou i a tātou i ō tātou nei whakaaro kotahi e puta mai ki te katoa. Ētehi o te whānau kei tāwāhi kē o te ao. Tā mātou hiahia e hoki ana rātou ki te kāinga i tēnei taite. Mā tātou hei whiriwhiri kōrero me pēhea ngā whakaaro, me pēhea te taimahatanga kei runga i a tātou katoa. Te whakaaro nui e pā ana ki te tuku he kōrero e kī nei mō ēnei nā whitiāhua, nā tangata hiahia he kōrero, ā, kei a mātou waiho, waiho, mā tātou hei whiriwhiri kōrero i mua o ētehi nā whakaaro nui, e whakaaro kotahi tātou e pā ana ki tēnei, ā, tēnei ahi e tahu nei nā tō tātou nei tupuna whare. Tā mātou nei wawata. I tōna wā, kei te āta kitenga atu ngā whakaaro o ngā atua e pā ana ki tēnei mate kia tau nei kei runga i a tātou, engari te whakaaro nui nui tonu ki ō tātou nei uri i tēnei ata, Me haere tonu tātou hei anga whakamua. Hei anga whakamua ki te rapuhia we ngā kōrero o te pae maumahara ki te ngarotanga ako o tēnei tō tātou whare me ō tātou nei taonga e kore e ngaro kei roto i te ngākau tonu o te tangata ētehi kaupapa o Tūwharetoa, ētehi ngā whakaaro hei hikitia wērā nā taonga tuku iho o Ngāi Tātou a Tūwharetoa ki te rapuhia tō tātou nei mātauranga e pā ana ki tō tātou kauae hononga ki a tātou. Nā reira koina te whakaaro nui.